an Ginoo para ha aton. And tonight, we will sing a new song for God. And from the depths of our heart, we will shout our praise for the Lord is good. Bugto. And as we declare what is written in Psalm 100. Bugto, sabay-sabay kita nga magbasa. A psalm of thanksgiving. Shout with joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him, singing with joy. Acknowledge that the Lord is God. He made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Come, bugto. Enter His gates with thanksgiving. Go in His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good. His unfailing love continues forever, and His faithfulness continues to each generation. Come on, bugto. Let us shout our praise to our living God. Oh, Jesus, we wanna glorify your holy name tonight. Oh, God, hallelujah. Come on, church. Let us praise the living God. Jesus, we worship you tonight, Jesus. Church, let us be grateful. Let us give our wholehearted worship to the Lord. Whoa, the King broke chains off me. Your love has set me free. Now all I can do is dance. Whoa, the walls came crashing down with one word from your mouth. Now all I can do is dance. Let's declare this. We are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen. We are the living. We are redeemed, set free, forgiven. So if you love Him, sing, sing. Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. Hallelujah, Jesus. Oh, we praise you, Lord. Your love has rescued me. I live in victory. Now all I can do is dance. Come on, church. Let's dance. We are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen. We are the living. We are redeemed, set free, forgiven. So if you love Him, sing, sing. Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. You are good. I praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. 'Cause you are good. Oh, for you are good, Jesus. Hallelujah. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free has liberty. Your love has taken chains off me. Come on, let's take this. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free has liberty. Your love has taken chains off me. Come on, church. Whom the Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free has liberty. Your love has taken chains off me. Oh, praise you, Lord. I praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are Remain in Him. And as you worship the living God tonight, He asks you nga ighatag an imo kalugaringon, an imo wholehearted worship, an imo kasingkasing para ha iya. Gusto ni Lord bugto nga tonight, waray ka huhunahunaon nga mga problema. Ngan dadayawon mo hiya, imo kasingkasing. Bugto, worship Him tonight. An best nga worship nga may-ada ka. Into your hand I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Hallelujah. I'll walk with you, Jesus. I'll walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways and your promises forever. Jesus, I believe in you. best to You bring the morning light to hope of all the earth. Is rest assured in your great love. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare to you, Jesus. Worthy is in faith. You call for songs of joy. As the morning wakes, we, your children, give you praise. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will compare. Magnificent, eternally, oh Jesus. We worship you, oh Lord. Oh, my Lord, we worship you tonight, Lord. We wanna praise you forever. And all of my days I will sing of your greatness. And all of my days I will speak of your greatness. And all of my days I will tell of your wondrous love. Your love in my life, your love. And all of my days I will sing of your greatness. And all of my days I will speak of your grace. And all of my days I will tell of your wondrous love. Your love in my life, your love, your love in my life, your love. worship you, God. Hallelujah. We praise you, Jesus. We honor you with all heart. We honor you tonight, Lord. Jesus. All glory belongs to you, Jesus. Hallelujah. Jesus. We honor you, God. Salamat, Ginoo, an imo presensya, Lord God, nga diri nagpapapa sa kada tagsa. You are so faithful, Lord God. And now, Ginoo, may igre-reveal ka, Lord God, nga never pa namon, Ginoo, mabatian. And tonight, Jesus, mag-glorify, Ginoo, an imo ngaran. You alone are Lord God. Jesus, forever. Pagsiserbihan ka namon, Ginoo. Only you alone. Only you, Jesus. Thank you, Jesus, for your faithfulness. Ikaw, Lord God, an magdara, Ginoo, han hini nga service, Lord God. Mag-bless, Ginoo, and mag-anoint, Lord God, han nakapot han imo word. We honor you, God. Nga ginbabalik namon tanan nga himaya ha imo ngaran. We adore you, Jesus Christ. Amen and amen. Salamat, Ginoo. Lord, tonight we wanna declare your goodness in our lives, Jesus. You are still the same God whom we worship. You're the same God whom we bless. Faithful, ever true to His word and promises. Lord, right now, God, teach us your word, O Lord. May we be able, O God, to appreciate what you are doing in our lives despite the trials, despite the pain, O God. May we be able to remind ourselves, Father, that you are in control of our lives and we are just your clay. And Lord, we ought to submit to you everything that we are and all that we have, Jesus. Today, Jesus Christ, we want you to reign in our lives, reign in our hearts, reign in this church, O God. And there is no other name to be lifted up, O God, but your name alone, Jesus Christ, the name above all names. We give you glory and honor. Amen. Mga bugto, kalingkod kita. Praise the Lord. Praise the Lord, I've been born again. Mga bugto, maupay po nga gab-i. Malipayon kamo yana nga gab-i? Amen! Ngan welcome gihapon an aton mga viewers online, ngan an aton mga newcomers hini nga church. Thank you so much for coming. I believe may-ada hi Lord ihahatag ha kada tagsa ha aton. Yakna imo sapit, para akon ini nga mensahe. Para aton ini nga mensahe, bugto. Amen? Amen! Dapat maging kuan kita, maging basta. Ma-confirm naton ha aton kalugaringon nga aton ini nga word. Ayan. So, yana nga generation, ano, may-ada kita tinatawag nga mga cravings. Oh. Di ba? Damo ito mga cravings. Sino dida an nakaka-experience sa iyo midnight cravings? Damo. Asay pa kay abrido na yan. 7-Eleven. Tutulo pa gud, ano? Ito nga kaagahon na, tas tigda ka na la nag-crave hin ice cream. Tigda na nag-crave hin mangga, burod. May-ada liwat didi, ano, an may mga menstruation. Kadamo it may mga menstruation, nakakaabat gud ini hin iba-iba nga mga cravings, di ba? Pero may-ada gihap an kadam-an nga nagka-cravings it mga burod, it mga preggy. So, hi dida kan Ate Aika nga nagkikita aton online. Harani na la, mabuto na niya tiyan. So, nagka-crave liwat ito hira, di ba? Danay it ira asawa, nagpipinanmiling gud ito mangga kaagahon. Tas kailangan gud it hira matumanan kay kun diri, war room. Damo an mga cravings it mga pregnant. Pero, I know all of us, yana nga adulting season, iba na it aton mga ginka-crave. Kun han bata ka, an imo ginka-crave, mga uyagan. High school ka, an imo ginka-crave, mga bado, mga panahon, pahamot, di ba? Han college ka, an imo ginki-crave, mga gadgets. Ayan. Pero, ha yana nga panahon, mga bugto, ha aton mga kaidaron, maka-relate ini mga tita ngan tito. It aton nga mga ginki-crave, mga home appliances, mga, di ba? Amen, Pastor? Siring pa ngani ni Pastor, mga tools kuno it nagpapa-happy ha iya talaga kuno. Hi kita, hano, mga bugto, pag nakadto kita ha DIY, diri na mga cute little things it aton ginpapalit. Mga plato na, platito, baso. Hin-o dinhi it mahilig tasa? Di ba? Asya na ito it aton mga cravings yana. But you know what? What makes me really curious is how these cravings nga may-ada kita yana are made. Ini nga mga plato, ini nga mga baso, ini nga mga platito, platita. Di ba kon may platito, dapat may platita. Paano daw la hira ginhihimo? You know what? It dates back han una pa nga mga kapanahunan. Ginhihimo nira ito nga mga butang, kitchenwares, through what we call pottery. Ayan. So, amo ini ira paghimo hini nga mga aton kitchenwares. So, what is pottery, bugto? When we say pottery, it refers to object nga ginhihimo from clay nga gin-fashion ha desired shape han potter, ha desired niya nga pag-mold han potter, ngan danay ginda-dry hiya, ginfa-fire hiya, ginbe-bake hiya in order to fix its form. So, amo po ini an pottery. And you know what, bugto? It pottery, amo ini hiya an pinakauna nga synthetic material nga gin-invent han mga tawo. So, as you see, ano, baga hiya hin kaedad la han human race, it paghimo han pottery or han paghimo han pots. The term refers to this one. Ngan due to its abundance of clay, nagiging durable it mga pots or ini nga mga ceramics. That is why ngada yana may-ada pa it mga archaeologist nabibilngan nga mga ceramics dating back to the ancient times. Di ba? Ngan through hito nga mga potteries nga ira nakakit-an, hini nga mga archaeologist, nakikita nira an pinagtikangan or information about our past. An past han aton mga ancient people. The very person nga naghihimo po han pottery is what we call potter. Amo po it tawag han naghihimo han pottery. Ngan mga bugto, diri ka matatawag nga potter kon magkapot ka la hin clay. Because to be able to be called a potter, you need to have extensive skill to do it. And it would take a long time para maging expert potter. So, diri damo nga mga tawo it nagiging potter. You need to become master in and expert in molding clays. Ngan diri la ito ha pag-mold han clays. Damo pa po it proseso ha pag-pottery. That is why you really need to become good ha imo craft. Perhaps, mga bugto, if we talk about pottery in the Bible, one of the greatest portraits of God that is mentioned in the scripture is the picture of the potter and the clay. And that is what we are going to talk about tonight, bugto. Kun ano an ginhihimo han potter ha usa nga clay. Because whether or not we realize it, or whether or not we understand it, ngatanan kita, we are all in the hands of the potter. In Isaiah chapter 64, verse 8, bugto, it says, "You are our Father, we are the clay, and you are our potter, and we all are the work of your hand." Bugto, hini pala ha Isaiah 64 verse 8, just like the potter who forms, who molds, who shapes the clay, the Lord also has the authority to shape, to form, and mold us because we are the clays. Yakna imo sapit, clay ka. In other words, hugaw kita. I don't know what situations, bugto, are forming us right now, or what forming you right now, Or ano man ito nga mga pinag-aagihan mo nga gin-shape ka yana. Diri liwat ako maaram anon mga outside influence nga ginhihimo ni Lord or ano nangyayari around you. Pero bugto, if you allow God the privilege of working solely ha imo kinabuhi, God has a plan that He wants to do in you and through you para himuon ka, diri la as a clay, but a vessel that He can use for your kingdom. That is His purpose for us. Ngan amo iton aton theme yana nga kagab-ihon, "My life in the potter's hands." Ada po ito ha Jeremiah chapter 18, verses 1 to 6. If you have your Bible with you, let's all together read our passage. This is the word that came to Jeremiah from the Lord. "Go down to the potter's house, and there I will give you my message." So I went down to the potter's house, and I saw him working at the wheel. But the pot he was shaping from the clay was marred in his hands. So the potter formed it into another pot, shaping it as seemed best to him. Then the word of the Lord came to me. And verse 6, he said, "Can I not do with you, Israel, as this potter does? Declares the Lord. Like clay in the hand of the potter, so are you in my hand, Israel." May the Lord bless the reading of His word. Medyo halipot la, hano, an aton passage for tonight. Pero mga bugto, I believe that God has a message for us. So bugto, again, karawta ini naton nga message nga para ha aton. Let's talk about Prophet Jeremiah. Bugto, hi Prophet Jeremiah, he was called the weeping prophet. An tawo or an prophet nga nagtitinangis. Hin-o dinhi an iyo kakilala nga matangis? Bugto, pwede hiya maging Jeremiah. Hi Jeremiah, gintawag hiya nga weeping prophet because he was the one who wrote the book of Lamentation. And when we say lamentation, it means weeping or crying. Because that book, the book of Lamentations, is all about grief, sorrow of Jeremiah. Ngan kay ano daw la nagtitinangis hi Jeremiah? It is because nag-preach hiya, nag-plead hiya, nag-pray hiya para ha nation han Israel, specifically para ha Judah, the southern kingdom. Pero they would not listen. And they would tell Jeremiah that they don't want to follow, and they would reject the Lord's word. Grabe, no? Kun ikaw hi Prophet Jeremiah, you are winning souls, bringing them back to the Lord. Masakit talaga it rejection. Especially kun bug-os na ito nga nation han Israel an nagre-reject ha imo. Bugto, the nation of Israel turned their back on the Lord despite what the Lord has done for them over and over and again. And as a result, bugto, igti-take hira as captive for 70 years in Babylon. Gin-allow ni Lord nga ig-take hira as captive in Babylon for 70 years because they would not listen to the Lord. Bugto, if we are reprimanded by the Lord, tapos diri kita nasugot, Lord, diri kita nasugot, bugto, it would really be possible nga ig-allow ni Lord it mga circumstances, even the painful ones nga umabot ha aton, just for us to put back our attention to Him. Amo ito ginhihimo ni Lord ha aton. God would destroy the nation of Israel. So in hi Prophet Jeremiah, he was really brokenhearted. He was in pain. He was praying. And he was weeping. Ngan bugto, maaram kamo an response ni Lord? An response ni Lord, He came to Jeremiah in the moment of discouragement and of despair. And He told Jeremiah, "Jeremiah, pakadto ikaw ha potter's house." Kay ano? "Because there I will give you my message." We may ask, kay ano ginpakadto ni Lord hi Jeremiah ha potter's house? Kay ano waray na la niya ig-encourage hi Jeremiah? Pwede man, di ba? Ighatag na la niya dayon an encouragement kan Jeremiah. Pwede magyakan ni Jeremiah, "Lord, pwede istorya na la kita? Pwede, kay ano kailangan ko pa kumadto ha potter's house?" Di ba? Napakiana liwat ito niyo? Unta napakiana ito niyo. The Lord wants him to not just learn about God through scriptures, through his personal devotions, through his Bible reading or personal devotion, but to learn about God and God's people by going to the potter's house. Bugto, yes, it is important nga may personal kita nga devotion ngada kan Lord. We know God through His scripture. We have a personal tawji ngada kan Lord. But bugto, here, God is emphasizing to us that it is also equally important for us to learn His word, to learn His revelation, to receive His message by going to the potter's house. Bugto, importante an kumadto ha potter's house. Siring pa, "Jeremiah, it will take time for you to go to the potter's house. Pero kon kumadto ka, my word will be released to you." Abi ta pa, asya ito an karuyag sidngon ni Lord. Bugto, I tell you, the church is our potter house. The church is our potter's house. This is the potter's house. And I want to emphasize, bugto, ano, nga may-ada kita tinatawag nga physical potter's house and spiritual potter's house. Ini, amo ini an aton physical potter's house, and I want to focus on that. I want to emphasize that part of our design as Christians is to live with other believers and to join corporate setups like this, to become a part of a community and regularly go to the potter's house. You may think, bugto, hano, kay maiha na ako Christian, okay na, I can grow on my own. I can just go to the church if I want to. And seldom na la ako ma-attend han church because I am already founded in the Lord. Bugto, an ungod nga founded kan Lord, diri nahunong ha pagkadto ha church. Maaram hiya nga he cannot do it alone. Maaram hiya that in order to grow, he need the community of believers. Bugto, we need a community of believers. But according to C.H. Spurgeon, bugto, this potter's house nga gin-entrust ni Lord ha aton, ini, ito, nimo sapit. Ini nga aton community, bugto, it is the grace of the Lord for us. Nasiring ngani hiya, "Never neglect the means of grace." Bugto, the potter's house or the church is our means of grace. God may bless us when we are not in His house, but we have the greater reason to hope that He will when we are in communion with His saints. Bugto, importante nga diri naton ig-neglect an pagkadi ha church, an pagkadi ha potter's house. Kasi, siring pa ngani, putting our lives in the potter's hands includes being in the potter's house. And being in the potter's house, it means to be in communion with the Lord in our personal devotion, and to be in communion with the Lord and of the church in the potter's house. Bugto, duwa po ito. Diri pwede nga usa la it imo pilion. Kay makuri liwat, kun you are coming only in the physical potter house, pero your personal devotion ngada kan Lord, waray na. So it goes both ways. You can choose one from the other. I know, mga bugto, it took effort and time para ha iba ha aton nga makakanhi la to be here this evening. Kasi you could be anywhere else right now. Pwede man aadto ka ha iyo panimalay because you need to finish some household chores, or may mga deadlines ka and you need to be at your workplace, or pwede gihap you would be mingling in the park with your friends. Pwede man, hano, mga bugto. You could be anywhere else. But you know what you did? You choose to come to the Father's house or the potter's house this evening. Kasi just like Jeremiah, you know nga may message hi Lord para ha imo. Maaram ka nga may mensahe hi Lord for you tonight here at His house. You know nga, there is something that is always going to happen when you are in the presence of the potter. And here, bugto, aanhi an presence han potter. Kay iya ini house. Di ba? You weren't going to leave the way that you came, bugto. Once you come to the potter's house, you are not going to act the same way you come here and when you go out. You will always become a changed person if we just allow God nga himuon niya an iya karuyag himuon ha aton mga kinabuhi. If we only open our hearts to His word, to His message every time we come. Every time we come. And bugto, I assure you that if we are in the presence of the potter, diri pwede nga you will stay the same. You would always have transformation. Asya yana, bugto, yaknon naton, "I don't want to leave the way I came. I want to leave nga may nabag-o ha akon. I want to be different. I want Him to form me tonight," because that's what happens when we come to the potter's house. Bugto, I pray and I hope that we don't neglect meeting each other. Let's attend midweek service. Let us join our cell group. Let us attend the Sunday service because the potter has a message for us. The potter has a personal message for you. Na-amaze ako, mga bugto, han mga kabugtoan naton nga padayon la gihapon nga nakikit-an naton didi ha church despite han ira kabisihan. Ngan, I just want to commend an aton usa nga bugto, hi Kuya Aaron, nga pirmi ta na la nakikit-an nga aadi na la it hiya pirmi, aadi na la, aadi na liwat. Diri talaga ito hiya na-absent. So, angay la ini mag-asawa na. Balitaw, saludo kami ha imo, kuya. Ngan aton mga ates ngan kuyas, nga padayon la gihapon nga nagsisimba, ginko-commit it ira kalugaringon to come to the potter's house. Even our pastor and his wife, di ba, mga bugto? Pwede man hira adto la ha igbaw, pero aadi hira together with us. So, praise God, Pastor and Mama Celine. May-ada didi mga gab-i na, nangunguli tikang ha ira mga opisina, eskwelahan, may mga naka-uniform pa sugad kan Ate Jean Batula. Pero bugto, aadi la gihapon hira. May dara-dara la gihap nga placard saying, "You are welcome here." Di ba, bugto, di ka hito ma-inspire? May-ada pa ngani, hala, may naginakan didi. May-ada pa ngani didi, mga bugto, nagpaka-uniform pa an mga taga-summer college. Tikang pa hira ha eskwelahan, may klase. Bugto, nag-retreat kami. Kumadto kami nira Mama Celine, nira Pastor ha San Jorge, ha Nature Spring. Gab-i na kami mabiyahe, mga 7 na. Bugto, kumadto kami nga may-ada pa ha amon naka-suit hi Ate Ana. Naka-uniform pa hiya, bugto, para la hiya makaupod ngan diri maurhi kay waray na sarakyan alas 8. Di ba? Nakaka-bless la, mga bugto. Hi Kuya Jude, may asawa na, pero aadi la gihapon. Di ba? Amazing! So, mga bugto, praise God. Hini nga aton mga kabugtoan nga napadayon. Nga, I know, imo liwat sapit sugad hito. Amen? Bugto, we need the potter's house. We need to come daily, daily, regularly, regularly to the potter's house. Ngan kitaa la han mga bugto. What's amazing is that Jeremiah, even Jeremiah, he was already a prophet. Di ba? Kon mayakan naton, puno na hiya, filled na hiya han presensya han Ginoo. Pero bugto, he still knew that going to the potter's house is important. Nga kailangan niya kumadto ha potter's house. How many times na, mga bugto, nga kumadi ka ha church, ngan han paglakat mo, pag-uli mo, you felt released and hopeful after the service? Di ba? Ikadamo na. How many of us here an naka-experience na nga diri pa natatapos an sermon, tas may nakikit-an na la kita nga nagtatangis. Tas in her mind or in his mind, nasiring hiya, "Para akon ini nga mensahe." Na-experience na ito niyo? Bugto, remember that the church attendance is as vital to a disciple as a transfusion of rich, healthy blood to a sick man. It is vital ha mga disipulo, mga bugto. And discipling is a lifelong process. That is why it means nga it aton gihap pagkada ha Potter's House, it's lifelong. Magkikirigta kita dinhi ngada hit aton kalagas. Ngada hit may mga apo na kita. Amen? Hala, amen gad kita hito. Mabusag na, naiingkan na, may mga tungkod na. Dikadi la gihapon kita ha Potter's House, pagkirigta la gihapon kita. Naalala niyo, bugto, han pandemic? Bawal adto mag-church, tas han medyo controlled na an COVID cases, pwede na mag-hold han services. Pero may mga protocols. Hin-o dinhi an nakaalala hadto nga mga times? Iristoryahan pa la ini namon. Nag-church kita hadto, pero unahay pagpa-reserve. Sagpaka-face mask pa, bugto. Tapos, one seat apart pa adto. Pero praise God, hano, kitaa la niyo an group chat. Hala ka, kailangan mo magpa-reserve kay kun diri, han next batch ka na la. Nangunguna talaga Ate Grace. Diretso dayon niya pag-send ni Ate Ana. "Hello, mga bugto, start na po an reservations." An mga ushers, nagse-send na ngani ini, hala, may-ada na tagtulo an ginse-send, gin-reserve na nira sangkay. Oo, no, Irvin, friend po ni Cars. Ginpaliwanag na la ni Ate Rosalyn. Nakaka-amaze la, no? Nga na-experience ta it sugad hini, ngan makikita talaga naton, bugto, na hito na mga times, we really needed the gathering. Han time nga nawara anay an service, dida naton mas na-realize an kaimportante han aton corporate worship. Asya ngani, ano, mga bugto, nga uda, napa-reserve pa kita. Yana, bugto, di na naton kailangan magpa-reserve, pero may mga lingkuran pa. Gora na, magpa-reserve na kita. Magbabalik ta? Balitaw, we needed the message. That's why we come to the potter's house. We needed the presence of the potter. That's why we come to the potter's house. And this is the same reason why Jeremiah obeyed God and went to the potter's house. Bugto, kumadto hi Jeremiah ha house han potter. Nasiring hiya, "I went down to the potter's house." Waray na pakiana, waray na iba-iba nga istorya. Kumadto dayon hiya. He went to the potter's house. And when he went to the potter's house, bugto, he saw three things or tulo nga important nga mga butang. Nakit-an niya an potter. I saw him, and that refers to the potter. Nakit-an niya an potter, and then nakit-an niya an wheel. Tapos nakit-an niya an pot that was shaping from the clay. Tulo po an nakit-an ni Jeremiah. An una po niya nga nakit-an, bugto, an potter. That's what he came for, to see what the potter is doing. Bugto, the Bible is very clear in saying that God is our divine master potter nga nagwo-work supremely and skillfully ha aton kinabuhi. The Lord is our potter. And He is not just a basic potter. He is the master potter, the most skillful potter of all. That's why, bugto, I am sure when I tell you right now that our potter knows what he is doing in your life. The potter knows what he is doing. Bugto, it imo life, diri la aada ha kamot han invisible force. Diri la aada han kamot han anito. diri la aada ha kamot han mga horoscopes. Kapag naka-pink ka ngayon, mananalo ka ng pink na bado. Or it imo life, diri la aada ha kamot han mga stars. Ay, aadi yana an Big Dipper. Tingin ko, ma-ano ako yana, ma-lotto, madaog lotto. Di ba? No, diri bugto. Kasi our lives is in the hands of our Almighty God, who is the potter. The one who holds the universe in its place is the one who holds your life. Bugto, kailangan naton mag-trust nga it potter, maaram hiya hit ginhihimo niya ha aton kinabuhi. We have to trust, even when we don't understand, God knows what He is doing in our lives. One thing, mga bugto, that you have to know about pottery is that it's so difficult. Makuri. And only a master potter could do it. It takes intense skill, focus, creativity, patience, and love for the craft. Kon waray ka hini bugto, diri ka pwede maging potter. And definitely, hi Lord nga aton master potter, He knows what He is doing. Han hi Jeremiah, gino-observe niya an potter, bugto. He might ask himself, "Ano daw la ini it iya ginhihinimo? Ano daw la ini it iya hihimuon nga pottery? Vase ba? Baso ba? Pot ba? Ashtray ba? Ano ba ini it ginhihimo yana hini nga potter?" Bugto, seeing the undone process like this, hano, diri pa naton talaga ma-understand kon ano it ginhihimo han potter. Kay syempre, an aton nakikita-an amo la ito, bugto. A lump of clay nga waray pa porma. A lump of clay nga matig-a la. Ambot kon kay ano ito niya ginlilibot-libot. Di ba? Pero bugto, as He is creating you, because we are the clay, di ba? As He is creating you, He already has a plan on His mind. May plano na hiya kon aanhon kaniya, bisan sugad pa la ini it im porma. God has the pattern of what He's going to do to you. Ah, sige, kukuanon ko ini, susugaron ko ini it iya porma. Duduwaon ko it iya mata. Nakikit-an na ni Lord ito ha iya hunahuna, bugto. Bisan waray niya ginsusugdan. It's already in His mind and He's picturing what He wants you to be. I am picturing Ate Grace as a teacher. Di ba? I am picturing, hain na hi Ate Fatima as a nurse. I am picturing Ate Elaine as a cell leader of 12. Ganun. Nakikit-an na ni Lord ha iya mind kon ano it iya plano ha imo kinabuhi. Bisan diri naton ito na-understand pa. Bugto, again, kailangan ta la mag-trust nga maaram an potter kon ano it iya ginhihimo ha aton kinabuhi. Ngan bugto, did you know nga ikaw, waray ka la himoa just for the mere purpose of iglilibot-libot ko la, ay trip ko la ini. No. You were created with a purpose, with an intention, and a plan. Kasi diri ka aksidente. Bugto, diri ka aksidente. Ngan didi masakob talaga an trust, ano? Didi masakob an pag-trust naton kan Lord. Kasi even when we don't know why He is doing what He is doing, kailangan naton mag-trust nga maupay it iya plano ha aton kinabuhi. Nga maupay nga baso it mahihimo ni Lord ha akon. Maupay nga clay it hihimuon ni Lord out of my life. Pero didi danay nagkakaiba kita ha clay. Kasi it clay diri nagyayakan. Pero kita an clay nga danay nareklamo. Sometimes, ano, when God begins to press the clay, when God begins to press us, we say, "Ouch, Lord! Kay ano mo ini ginhihimo?" Di ba? Anay, Lord, anay, Lord. Before mo ig-start an process, kailangan ta anay mag-istorya kon ano't imo hihimuon ha akon. Magiging mahusay ba ako nga vase? Magiging tasa ba ako? Or magiging ashtray? Tapos danay, feeling naton nagsasala hi Lord han paghimo ngan pag-mold niya ha aton. Masiring kita, "Lord, kon work of art ako, tingin ko gindali-dali mo la ako." Ah, sige. Ah, sige, himuon ta na la ikaw nga bubot han kaldero. Bugto. Bugto, God knows what He is doing. Waray ka la niya dali-dalia. Diri hiya busy han ginhimo ka. Kasi, bugto, you're going to see later paano ginhihimo an clay. The molding, the pain, the stretching is just part of your story. Does it hurt, bugto? It means God is still molding you. Kon na-hurt ka yana, bugto, it means that God wants to accomplish something out of you. Amo iton meaning, bugto, kon nasasakitan ka yana. Because God knows what He is doing. We need to fully trust that He is a good potter. Waray la hiya maghatag hin plano, bugto. He is the God who doesn't just have a plan for us, but He is the God who also has the power to accomplish that plan in our lives. May plano, may-ada hihimuon nga accomplishment hi Lord. Siring pa ngani niya han Philippians 1:6, "He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus." Bugto, kon ano natikangan ni Lord ha imo life, tatapuson ito niya. Diri pa kita tapos, mga bugto. Diri pa tapos hi Lord ha imo, bugto. Aada ka hito nga pain, but it doesn't mean nga amo na it katapusan hit imo kinabuhi. Part la ito nga pain, part la ito nga molding han process nga ginhihimo ni Lord to make you a very beautiful ceramic. Bugto, amazing liwat, ano? Kasi hi Lord, He is not just our creator. Waray la kita niya himoa. The Lord is our Father, and He is so concerned of His children. One thing nga na-realize ko, bugto, han relationship han potter ngan han clay is that an ira intimacy. Di ba, bugto, kon naghihimo ka hin pot, diri man harayo it im kamot. Kailangan harani ka. Ngan diri ka la harani, ginkakaptan mo dapat an clay. So you see the intimacy there, bugto? The potter works closely with the clay. Waray Lord magsala ha imo, bugto. Harani hiya han ginhihimo ka niya. Waray ka niya dalia. He did not just make you out of accident. He made you out of love and affection. He did not just make you out of accident. Ginhimo ka niya out of love and affection. Napansin niyo, bugto, han umabot hi Jeremiah ha potter's house, nag-stop ba an potter ha paghimo han clay? Bugto, no. Nagpadayon an potter nga himuon an clay. Kasi han pag-abot ni Jeremiah, it was stated in the verse that he saw the potter working at his wheel. Bugto, an iya full attention aada ha imo. Kita, alam mo, bugto, ano, kon potter ka, it iya mata aadi han iya clay. Diri hiya ito nga nagsinugad-sugad. Kasi made-deform an iya ginhihimo. Bugto, sugad hi Lord nga ginfo-form kita niya. As He forms us, as He molds us, His eyes and His focus is upon us. You are not forsaken. When you are struggling, you are not abandoned. You are not alone han nakakaabat ka han mga moldings han imo life. Kasi bugto, the potter is looking right at you. He does not slumber. An iya focus nakadala ha imo nga iya clay. Imagine, bugto, sugad hito ka-affectionate, ka-intense an iya interest ha imo. Bugto, as the potter focuses on the clay, Jeremiah noticed the thing nga gingagamit han potter in order to mold the clay. Ano ini an iya gingagamit, bugto? The potter uses the wheel. Gingagamit niya an wheel. Bugto, amo ini an postura han wheel. Ini nga wheel, bugto, it is a machine that rotates to shape the clay into a round ceramic object. And the wheel basically is used by the potter to mold and shape the clay. So, nalibot ini, ngan habang nalibot hiya, habang ginkakaptan han potter an clay, may nafo-form, may namo-mold, may nasi-shape. Bugto, just the way God uses, just the way that the potter uses the wheel, God uses the circumstances, the trials, people, challenges in our lives. So, basically, bugto, the wheel symbolizes an mga circumstances ha aton kinabuhi. It aton kinabuhi, it oftentimes seem like a large circle. Baga hiya hin large circle. Ito nga, it seems nga kaagi la naton han usa nga trial, tas adi naman liwat, here it comes around again. May-ada na naman trial nga maabot. Di ba? And sometimes, an potter, ginlalaksi niya an pag-spin han wheel. Spin the wheel. Di ba? And sometimes, he slows the wheel. Pero, sometimes, it's taking him so long and he wanna slow it down. And sometimes, mga bugto, we want him to deliver us immediately. Bagat, kon ginlalaksi ni Lord, karuyag naton nga mag-slow down hiya. Kon naghihinay hi Lord, karuyag naton nga maglaksi hiya. These things are hard to take and leave us confused and burdened. But what you have to understand is that the potter is in full control of the wheel. Kasi bugto, an wheel, hadto nga mga panahon, diri hiya electric. Baga hiya han makina han pagtatahi nga may-ada gintatamakan. Habang gintatamakan ito, dida nalibot an wheel han potter. So, bugto, makikita naton nga an potter talaga an may control han kalaksi ngan kahinay han wheel. No? And it also is true ha aton lives, bugto. Our potter, the Lord, is in full control of the circumstances in our lives. When God puts us on the wheel of circumstance, He means to accomplish something in our lives. Bugto, an aton mga kinabuhi, it is not controlled by chance or luck, but by God. There's not a pain or sorrow or heartbreak that God hasn't been allowing in your life. Hi Lord an nag-a-allow hito, bugto. He will not give you anything nga diri mo makakaya. He will not give you anything that you cannot bear. Bisan an mga circumstances han imo life, gin-a-arrange ito niya in order to mold us. In order for us to become the person that He wants us to be. Kon napapausa ka bugto, kay ano hi ikaw an nakaka-experience hito? It's because that is the very circumstance you need in order for you to become the person you need to be. Kon nakita niyo han uwa bugto, there are times nga ha aton life nga mayakan kita, "Maupay na la gin-agihan ko adto. Kay yana, nakaya ko na." No? So, bugto, waray hi Lord gina-allow ha imo life nga butang nga diri meant for you. Para maging ikaw an ginhimo ni Lord nga karuyag niya nga himuon ha imo. Bugto, sugad hito ka-sovereign an aton Lord. Maybe, hano, bugto, some of the pain that we experience, some of the sorrow may be caused by our sins. Pwede liwat. But God would still allow it and use it in your life to bring you back to a place of surrender and of repentance. Bugto, gingagamit ni Lord ini nga mga means in order for us to be formed into Christ-likeness. Kasi bugto, if you are an artist, you know that an imo craft, it is an expression of who you are. What you create is an expression kun hin-o ka. Just like the Lord, when He is forming you, you are an expression of Himself. That is why we are called the likeness and the image of the Lord, created in the likeness and image of our God. We may at times wonder about the circumstances han aton kinabuhi or think nga ka-unfair ni Lord ha aton. Pero one day, bugto, you will realize the truth in Romans 8:28, that all things work together for good to those who love God and who were called according to His purpose. Bugto, the good and the bad, they all work together. They are all used by the Lord for your own good. Para ha aton la gihapon. That's why, kailangan ig-stop na naton ig-resist an will ni Lord ha aton life. Tama na, bugto, ig-stop na pag-resist han will ni Lord ha imo life. Karuyag ni Lord mag-win ka dinhi ha Catbalogan. Pero you're resisting because there are many opportunities outside. Bugto, stop resisting. Kasi where He calls you, He provides for you. Di ka man papabay-an ni Lord, bugto. Di ka papabay-an ni Lord. That's why, bugto, let's start yielding instead. Again, let's start yielding. When we say yielding, it means surrendering, submitting to the Lord. You know what, bugto? Mas makapoy mag-resist kaysa mag-surrender. Natuod kamo? For example, hin-o an may-ada dida higot? Ayan, ito na la si Zam. Si Zam, pakadi la ikaw didi. Sis Grace. Yeah. Tas si Ate, Kuya Chan Chan. Go, Kuya Chan Chan. Yana magta-tug of war hira, bugto. Sige. Ig-pull niyo. Kunwari ikaw hi Lord, tas ikaw hi Grace. Bugto, sige, pag-tug of war kamo. Si Zam, kuana ya, paniguro. Bugto, this is what, sige, continue la kamo habang nagyayakan ako, ha. Bugto, this is what it looks like kon nagre-resist kita han will ni Lord. We are pulling against the Lord, thinking we know better, trying to control the situation, or refusing to let go of something. Ginpapa-let go ka na, pero nadiri ka. He's asking us to surrender. Bugto, Kunwari nag-i-struggle ka han rope. Kunwari naniguro ka talaga. Pero ungod talaga ito. Sige, paniguruha, sis. May-ada ka niyan kuan. School. Sige. Struggling. The harder that we pull, the more tired we become. The harder that Ate Grace pulls the rope, the tired she becomes. The fight against God is not one that we can win. Diri talaga kita magdadaog ngada kan Lord. But sure, an aton la madadaogan, kagul-anan. Mas magugul-an la kita. Sige daw, sis, ig-drop ito. This is what surrender looks like, bugto. It's releasing control and trusting that God has a better plan. Letting go isn't about giving up. It's about giving to the one who loves us and knows what's best for us. Sis Zam, ano an mas maguol? An nagpu-pull ka or an diri ka nagpu-pull? An diri nagpu-pull. Bugto, mas madali an ig-surrender na la ito kan Lord. Thank you so much, Kuya and Sis Zam, Kuya Chan and Sis Ling. Yan, mga bugto. Di ba, nakita niyo? Mas maguol ngan mas exhausting talaga kung gintra-try naton ig-control it mga circumstances sa aton life. Kung gintra-try naton ig-control it mga tawo ha aton kinabuhi. Kung gintra-try naton ig-control it aton kinabuhi. Why not just surrender that to the Lord? Why not just submit to His yielding? Lord, ikaw na bahala. Sige, Lord, iya, igporma ako. Igporma ako hit imo karuyag. No? For sure, Jeremiah saw it too. Kon paano nag-work an potter using the wheel in order to mold the third thing that he saw. And it was the clay. Bugto, the last thing that Jeremiah saw was the pot that the Lord or the potter was shaping from the clay. Amo po an ikatulo na iya nakit-an. Bugto, if you take note of this, mga bugto, diri hiya nagyakan nga gintikangan pa la an paghimo hin clay. May-ada na pot. There was a pot already nga gin-shape from the clay. May-ada na, bugto. In Genesis, han ginhimo ni Lord an tawo, ano niya ginhimo? Kumuha ba hiya hin stick ha puno? Gin-anak ba hira han manok? Waray, bugto. He took dust, or what we call aphar in Hebrew, A-P-H-A-R. Yan. Aphar, which means clay, mud, or dirt. Amo po ini an iya ginmi-mean. And it's the same Hebrew word nga gingamit ha aton passage gihapon, aphar, which means clay or mud or dirt. Bugto, dirt. Hugaw la kita ngay-an nga nagtikang. Ano, kumbaga mauli ka yana, ano nak naburon yana church? Nga hugaw ako. Pero, bugto, diri ka la hugaw. When you were touched by the Master's hand, and when God breathed on your nostrils, you were created in the likeness and in the image of the Lord. Naging mahusay-husayan ka na. Bisan han una, hugaw kita. Oo, bugto, we are from dirt. Common clay. And common clay or dirt is practically valueless. Waray halaga. Bugto, anyone can go out in their backyard and just get dirt. Di ba? Bisan kakumain, may-ada dirt. Ngan it hugaw, it clay, it mud, it has no inherent beauty. May-ada ka nakilala nga tawo nga nagkumita han soil nga, "Pero pretty man hini nga kuan, mud." Di ba, waray? Because it has no inherent beauty. It is helpless to improve in its own condition. And yet, bugto, and yet, God takes this very invaluable thing, the dirt, and it was shaped into something with value. An usa nga waray value nga butang, gin-turn ni Lord into something after His own image. Sugad hito, hi Lord nagagamit hin mga useless nga butang nga ginhihimo niya nga useful. There was a story about a violin. Ini nga violin, ruba na ini hiya, tapos waray na ha tono. It was being auctioned ha usa nga garage sale. Kasi ha US, mahilig kuno hira didto han mga garage sale. Ngan ini nga violin, an iya na la cost is $3. $3 na la, nasiring an may-ari. And han gin-asta niya an mga nagbi-bidding, may usa nga lagas nga lalaki nga kumadto ha stage. Tapos, ginkaptan niya an violin, gin-ayos niya ito, bugto. Gintanggal niya an dust, gin-tighten niya an string, gin-tune niya an mga strings han violin. And then, he took the bow, ngan gin-play niya an violin. Gin-play niya an violin. And from this violin came a beautiful song, a beautiful music. And then, gin-hand ito niya back to the owner. And han katapos-tapusan, bugto, instead of $3, it became $3,000 an pag-auction ha iya. You say, ano daw la an nag-make han difference ha iya? Kay ano ginbaligya hiya hin so much more? Bugto, it's because of the touch of the master's hand. Because of the touch of a master violinist. Nga amo an nag-dust off, nagtono, nag-ayos han string han violin, and out of it, nag-play hin maupay nga music. Bugto, an aton life, it is really worthless. Waray worth, waray value. Hugaw la, siring pa ngani kanina, di ba? But when God touches you and plays His music ha imo kinabuhi, He creates you in the image and the likeness of Jesus Christ, and He makes you more valuable than any of the things that you see in this world. Sugad hito, bugto, an imo value na because of the Lord. That's why I want to remind you tonight, bugto, nga it aton value, what makes us valuable? It's really Jesus in us. It's really Jesus in us. That's why here in this place, because waray sinisiring nga, "Ah, mas dako it iya Jesus kaysa akon." Bugto, kon paprehos kita may Jesus, paprehos kita value hini nga place. And even Pastor and Mama Celine always reminds us that, nga hini nga church, we are all the same. Mga anak kita ni Lord. Waray sinisiring nga, "Ah, mas maiha nira, mga mayor hira. Ah, hira an mga kuan, mga ginikangan." Husay, di ba? Diri, bugto. Because tanan kita may value ngada kan Lord. And you know, bugto, the Lord is trying to make us like Jesus. Amo an iya purpose, an iya goal ha pot. To make us like Jesus. May-ada kita mga damo nga mga rough edges, sugad hini nga daan nga violin. Damo it aton mga dust nga kailangan tanggalon anay, bugto. Kon di ka nakakaabat hin molding, bugto, it means ginpabay-an ka na la ni Lord. Pero bugto, kon gintra-transform ka pa niya nga masakit na ito na imo inaagihan, damo na la mga circumstances it imo naagihan na life nga makuri, it means, bugto, nga hi Lord may karuyag pa ig-accomplish ha imo life. Karuyag ka ni Lord ig-mold kasi may-ada hi Lord goal ha imo. May goal hi Lord ha imo. Pero bugto, hano, hi Jeremiah, waray la niya kakit-i an ginhimo nga vessel. Kasi nasiring didi, ini nga pot, it was shaped from the clay, pero it was marred in his hands. When we say marred, bugto, it means na-deform, na-misshapen. Asya iton meaning han marred, bugto. So, bugto, sugad hini, it usa nga vessel marred. Amo ini an nakit-an ni Jeremiah. Usa nga deformed nga pot. I want you to notice, ano, bugto, nga hini nga pot nga na-marred, mapapakiana naton, kay ano daw la hiya na-deform? How could it be? How could the master potter, the God of Israel, mar or deform a pot? Paano? Is it even possible? Let me tell you something. The problem is not the potter. The problem was the clay. Probably, bugto, may something nga matig-a hito nga clay nga na-deform hiya. Maybe may-ada some foreign object nga sumulod didto according to commentaries. Something that caused the clay not to cooperate with the touch of the potter's hands. The clay became marred in the hands of the potter. Yes, he is sovereign. And yes, he accomplishes his purpose. But kita, unlike the clay, may-ada kita free will. Gintagan kita hin free will, bugto. An danay, hano, very stubborn kita. It aton will, it is usually against the will of the Lord. Usually, most of the time. Kasi it aton flesh, it is sinful, it is selfish, it's always against God. And we don't want God's will in our lives. Kasi masakit, makuri, diri comfortable. And then, tungod hito, our lives, like this clay, became deformed, became marred because of sin. Diri tungod kay nagsala an potter. Bugto, makikita naton, hano, we may think nga pwede na la ini ihapil han potter. Kay ruba man ini nga pot. Diri man ini hiya, pwede naman la ako magbag-o. Kumuha na la hin bag-o nga clay. Hapil ko na la ini hiya kay na-deform na. We think the potter would just give up on this marred vessel. Pero no, that's not what happened, bugto. The Lord did not give up on that deformed vessel. Instead, ano an ginhimo han potter? He remade the vessel. Nasiring ngani, bugto, he formed it into another pot, shaping it as seemed best to him. Ka-amazing, ano, bugto? Bisan pa na-misshapen, na-deform ito nga clay, it's still in the hands of the Lord. Waray bul-iwi, waray ighapil han potter. The potter takes the marred vessel, presses it back into a lump, and begins again. He began again. Gin-utro niya an process, bugto. If so, as long as ini nga clay pliable, as long as ini nga clay able, uutro-utrohon ni Lord ig-rework, ig-remake, ig-reform ka until He is able to produce a vessel that satisfies Him and seemed best to Him. Bugto, kadamo nga mga panahon nagfe-fail kita ha aton life. Nade-deform kita tungod han aton la gihap kalugaringon nga mga ginhihimo. Pero bugto, waray kita ni Lord ighapil la. Waray kita ni Lord ig-forsake la. Instead, bugto, gin-remake kita niya, na kan hiya, "Sige, uutrohon ko ini, I'm going to begin again, I'm going to rework on it, reshape in it, remold it, and I'm going to restore it." Diri la ikausa. Posible pa ma-deform. Posible pa ma-deform ini nga iya ginhihimo ni, ini nga clay, bugto. Pero ginbabalik-balik ni Lord an process nga that maging the best ka nga version. Grabe hi Lord, bugto. It would really take so much patience to become a potter like Him. Kay kun ikaw, "Di na daw ako hini, kaguguol man. Di ko na ini uutrohon." Kuan ka, pasirawayon ka sa ini nga clay. Utro-utro na la nagsisinala-sala, utro-utro na la nadi-deform, utro-utro na la nag-ato, nagbibinisyo na liwat, utro-utro na la nga diri na liwat nasunod, na-obey ha akon. Pero bugto, grabe it kan Lord grasya ha aton kinabuhi. An iya patience ha aton, that even when we've failed countless of times, bisan pa sa tingin naton tired na hi Lord ha aton, tapos na hi Lord ha aton, di na kita niya gagamiton. Bugto, naging cold man kita ngada kan Lord. Maybe han last year, nagtikang ka strong, pero somewhere in the middle, nawara ka, naging distant ka ha imo cell group, ha church, nawara an imo devotion ngada kan Lord, may mga nahimo ka nga diri nakakag-please ngada kan Lord. May mga nangyari man nga sugad hito nga na-deform kita. Bugto, the Lord will form you into another pot, shaping you again. And that is what God is going to do this year to us if we're only going to submit to His hands. He's going to rework, reshape, reform, remold us again. Kon feeling mo, bugto, deformed ka na, the Lord will lovingly press upon you. Igpe-press ka niya, diri nga urit, diri nga rabot. Lovingly ka niya igmo-mold utro. And He will begin the process again. Bugto, walang huli. Walang huli na ang lahat kay Lord. Habang buhay ka, wala nang huli na ang lahat sa Kanya. For example, istoryahan ta hi Jacob. Adi pa ngani siring, "The God who make us can remake us. The God who made you also can remake you." Let's talk about Jacob. Hi Jacob, gintatawag hiya nga manguruwat, schemer, conniver. Kasi gin-trick niya hi iya brother, hi Esau, out of the birthright. Gin-manipulate niya an situation niya. And long story short, bugto, gin-meet hiya ni Lord ha Jabbok Brook that night, nga nagkamay-ada hira wrestling match. Ngan bugto, may kailangan ig-break kan Jacob. God had to break Jacob. And Jacob was hanging to the Lord, and the Lord said, "Let me go. Ig-let go na ako." Ngan hi Jacob, an iya ginyakan, mga bugto, maaram kamo, nasiring hiya, "I won't let you go until you bless me." Mapakiana naton, kay ano ito niya ginyakan? Kasi blessed naman hiya. That time, bugto, mayayakan ka nga blessed if you have many children. And many mga cattles and sheep. Damo na an iya mga ari-arian, bugto. Mayayakan naton nga blessed na hiya. Ngan duwa pa it iya asawa. Diri la duwa. Di ba? An mga kuan pa, servants. Iba talaga hi Jacob. Blessed na hiya, pero karuyag niya ig-bless la gihap niya hi Lord. Ngan maaram ka paano hiya gin-bless ni Lord? Gin-cripple hiya. According to commentaries, mga bugto, gin-cripple hiya. Kasi gin-take ni Lord an iya whole thigh, his whole side, an iya whole hips, gin-disjoint ito ni Lord. And Jacob, according to commentaries, walked with a limp for the rest of his life. Ngan kasiring niya, ano, kasiring naton nga, asya ba ito blessing ni Lord? Asya ba ito way ni Lord ha pag-bless ha aton? Pero you know what? May glow ha blessing ni Lord ha iya life. Kasi, bugto, an ungod nga iya na-receive nga blessing, in the end, despite han iya pag-maneuver han iya life han una, ginngaranan hiya nga Israel. And out of him came the 12 tribes. And also the tribe of Judah, kun diin nagtikang an Messiah, who is Jesus Christ. Bugto, despite han past ni Jacob, gintagan hiya second chance. The Lord made him, he became marred or deformed, and then the Lord remade him. Gin-remake hiya utro ni Lord. Same as Moses, mga bugto. Hi Moses, slave hiya. Member hiya han despised race. And yet, may call hiya tikang from the Lord. Ngan ha iya age nga 40, gin-try niya i-deliver an Israelites sa Egypt from the bondage. Pero ginpatay niya an usa nga Egyptian. Napatay niya an usa na Egyptian. Kay ano na la niya nahimo, no? Maybe he was thinking nga, "Ah, I'm the deliverer. I am the chosen one. I am Moses. I'm drawn out from the Israelites to become their deliverer. Nagkuan gud la ako, nag-train gud la ako didto ha Egypt with the Pharaoh's soldiers. May-ada ako education." Bugto, ini hiya, hano, mga bugto nga iya education, iya wisdom, and iya 40 years, ha iya 40 years old, bugto, nakapatay hiya. Nakapatay hiya hin usa nga Egyptian. Ngan maaram kamo, bugto, ano nangyari iya after 40 years? He became nothing. He became a shepherd in Midian, shepherding in the wilderness. Maybe diri ta ini, hano, masyado na iristoryahan nga part han life ni Moses, pero 40 years that he thought he was something. He murdered someone and then he became nothing. Na-deform hiya, bugto. And the Lord allowed him to become nothing for 40 years. Naging shepherd la hiya ha Midian. And then, after that, gin-meet hiya ni Lord ha burning bush, ngan gintawag ni Lord hiya utro, despite han iya deformity. No? Despite han iya nahimo. Ginyakan niya nga, "Oh, you are going to deliver. You're going to lead the Israelites out of Egypt." Maaram kamo niyakan ni Moses? "Ayaw ako, Lord. Diri ako." Nakuan na hiya han iya kalugaringon, ano? "I am a loser. I'm a failure." Amo iton iya nayakan iya kalugaringon. Kasi, bugto, maaram gud hiya han iya nahimo. Nakapatay hiya, bugto. So, han gintawag hiya ni Lord, hiya mismo, bugto, waray pa niya ka-forgive an iya kalugaringon. Danay, hano, bugto, hi Lord, na-forgive na kita, pero waray ta pa ka-forgive nat sarili. Hi kita an nauurhi kaysa hi Lord, no? Ayan. And then, there, God took Moses and he was able to do the job nga gin-entrust ha iya ni Lord. You see, mga bugto, hi Moses, gin-make hiya. Tapos, na-deform hiya. Pero waray hi Lord mag-stop ha iya deformity. Gin-remake hiya ni Lord. Gingamit la gihap hiya ni Lord. No? Sugad kan Peter, mga bugto. Lastly, hi Peter. Hadto nga mga times, mga bugto, nga hi Jesus igku-crucify na, gin-deny niya hi Lord three times. And then, mayayakan naton, Dapat diri na ini ni Lord ig-accept. No, kay gin-deny nga niya. Di ba? Pero maaram kamo, an amazing talaga kan Lord. Kasi after the resurrection, three times liwat niya ginpakianhan hi Peter, "Do you love me? Do you love me? Do you love me?" It's reaffirming his commitment. No? Grabe hi Lord, tas nasiring hi Lord, "Sige, kung love mo ako, feed my sheep. Kung love mo ako, feed my lambs." And he took the broken Peter, the shattered Peter, the marred Peter, the deformed Peter, and put him in a ministry. Bugto, this church is not filled with people who has not experienced deformity. Kasi bisan Christians na kita, mga bugto, nakaabat kita hin failure, na-experience ta an failures. Bisan ngani yana, bugto, may mga, kita, nakaka-experience pa kita, napapakyas talaga kita. Napapakyas talaga kita, bugto. Nade-deform talaga kita. Pero, bugto, you see, the Lord is still using you. You see, the Lord is still reforming you. He's reshaping you. He is still restoring you again and again and again. Our ministry is not filled with perfect people, with perfect vessels, but we, our ministry, are filled with marred vessels that God is still on the process of reshaping, remolding, and restoring. The Lord is on the process of restoring us. Only if we're going to allow the Lord to do what He does best. We may say, ano, bugto, "God cannot forgive me anymore. God cannot restore me anymore. God cannot use me anymore for His glory." Bugto, our passage tonight reminds us that there is always hope in the potter's hands. God is the potter, and we are the clay. Now, the amazing thing about our relationship to God is, adi, bugto, as you look closely to the potter, you're not just going to see the clay. You're not just going to see hands, but you're going to see scarred hands in our potter's hands. May samad, bugto. There are scars in the potter's hands. Bugto, love na love ni Lord an clay. He even died for the clay. Imagine, bugto, something not valuable in the eyes of the world, ginpakamatyan niya. He gave his life for that clay. Bugto, imagine la, no? Useless an aton kinabuhi. Worthless kita. Kon tutuusin la, bugto. Pero bugto, there is someone who died for you while you were still sinners, while you were still a useless clay. That's why, bugto, pwede mo matrustan. You can trust the potter's hands. Jesus became deformed. He became marred for you when he died on the cross and when he gave his life for us. No? Kun aton hinumdomon, bugto, an salvation story, na-finish hiya kay tungod hi Lord na-deform. Because God was marred. Siring pa ngani Isaiah 53, ano? He died for our sins so that we could be forgiven. The same hands, bugto, that has shaped and formed you are the same hands that were nailed on the cross to save you. He's not just our potter, He is our Savior. Would you let's all stand? In our last verse, bugto, the Lord gave a message to Jeremiah. He said, "Can I not do with you, Israel, as this potter does?" declares the Lord. "Like clay in the hand of the potter, so are you in my hand, Israel." Bugto, we are the Israel of today. It's like God saying, "Can I not do with you as this potter does? Like clay in the hand of the potter, so are you in my hand." We can be forgiven. We can be remade. We can be whole. And once that takes place, we become His work of art. Right now, bugto, I invite you to come to the presence of the Lord. Let's take this moment to reflect and ask ourselves, "Am I clean and empty and yielded and surrendered in the potter's hands? Or am I becoming the potter of my own self? Am I trying to tell God what He's gonna do and what He shouldn't do? Are we trying to control the situation of our lives, complaining why things are not going our way? We're trying to tell God where to go and what to do. Sometimes, sugad kita hito, ano, bugto. But right now, I invite you, because it's time for us to yield and surrender to the potter. Let's say to God right now, "Lord, you are the potter, and I am the clay. I am just the clay. Mold me and make me after your will while I am waiting, yielded and still. Lord, have your own way. Have your own way in our lives, God. We want to submit, surrender, and yield our lives to you." Bugto, are you willing today? Are you willing today, before you leave this service right now, between you and God, to confess the known sin, any kinds of sin that you are experiencing, that you're doing, that you are bound to? Confess those sins and trust and believe in Jesus Christ to give up your deformed life and put it in the hands of the potter. And let's say all together, "Jesus, I will trust in you. I will trust in you, Lord." Come on, church, say to the Lord right now, "I will trust in you, Jesus. I will trust in you, Jesus. Wonderful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, created into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by this be the prayer of our hearts, bugto. We give your lives, Jesus, our potter, O God. You call me, guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Jesus. Oh, we thank you, Lord. 'Cause we cannot do this life on our own, oh God. We need you, Jesus, to mold me. Oh God, if it takes pain, Lord, if it takes suffering for you to remake, to remold, to restore us again, Jesus, then do as you please, Lord. Lord, we've made such a mess in the past. We've made such a mess in the past, Lord. We made many mistakes. But Lord, we want to turn it over to you and yield to whatever circumstances, of whatever things you would allow in our lives, God. Have your way in us. Have your way in me. Make us after your will, O God. Make us as seem good as you please, Lord. Because you are the potter. Today, Jesus, we want to quit resisting your will in our lives. We want to surrender everything to you today, Jesus. Do as you please, God. Thank you, Lord, for your presence. We'll continue to bless you and give you honor. And we put our full trust into your hands, our Father. In Jesus' name, amen. Bugto, let us close this service with a prayer. God, we pray, Ginoo, nga we live this life until the end nga kaupod ka. And we believe, Ginoo, nga ha amon paglakaton ha imo, magpapadayon kami ngan mao-honor an imo ngaran. Mag-o-obey kami, Ginoo, han tanan nimo nga instructions ha amon kinabuhi. Because the Lord's instructions are perfect. It revives the soul. Ngan ikaw an maaram, Ginoo, han amon kinabuhi. I-entrust namon, Ginoo, an amon kinabuhi ha imo pa. Kay damo pa an maabot nga mga victorious nga moment kaupod kanamon, Ginoo. Salamat, Lord God, han pag-sustain, Ginoo, ha kada adlaw, Lord God. Ikaw, Ginoo, an mag-flourish pa, Ginoo, nimo mga natikangan. And from now on, Ginoo, diri kami mahadlok nga matapod na ha imo. Because we are safe in your hands. Salamat, Lord God. We honor you. Ginbabalik namon tanan nga himaya ha imo ngaran. Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen and amen. Thank you, Father God. We honor you, God. Salamat, bugto, han pamati, ano. Padayon kita nga mamati ngan mag-like han aton page. Oh, every Sunday po, May-ada kita pirmi FB Live ha aton page. And also, bugto, bugto. Kon karuyag niyo nga ma-develop pa, ma-improve pa, ano, aton mga spiritual, gusto pa niyo mag-grow, padayon kita mag-attend diri pirmi han aton midweek service every 7 p.m. And Fridays para mga students. And Bible study every Saturday po ini hiya with Pastor. And Sunday celebration every 9 a.m. po ini. And children's ministry at 2 p.m. po ini every Sunday after service. Asya la, bugto, pamaghinay po kita panguli. God bless you. Unta napuno kita han kalipay aton kasingkasing. God bless you, everyone.